Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tikupasirani nkhani za pa Times zimene zawerengedwa mchichewa, ndipo muli nkhani zambiri zofunikira mmenemo. Nde tiyeni timve kuti zikuti bwanji nkhani zimenezi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano, President Lazarus Chakwera lachitatu anakanika kuyankha funso lokhudza njala limene phungu wa dera la Machinga East Esther Jolobala amenena kufunsa. Funsoli ndi limodzi mwa mafunso asanu amene Achakwera amenena kuyankha atakaonekera ku nyumba ya malamulo lachitatu. Asanayankhe funsoli, mtsogoleri wa zokambirana Richard Chimundo Banda anauza nyumbayi kuti nthawi yatha. Kathe Maulidi ali ndi zambiri kuchokera ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Funso loyamba kupita kwa mtsogoleri wa dziko lino lidali lochoka kwa mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma m'nyumba ya malamulo a George Chaponda, omwe anafunsa mtsogoleriyu kuti kodi akuchitapo chani kuti chuma cha dziko lino chibwererenso mchimake. Malinga ndi Chaponda amanena kuti ntchito zoyendetsa chuma cha dziko lino sikuyenda bwino, komanso kuti dziko la Malawi pakadali pano lili ndi ngongole zadzaoneni. Poyankhulapo pamomwe Achakwera adayankhira mafunso m'nyumbayi, Achaponda adati sadali okhutira ndi momwe mafunso ena adayankhidwira. Chifukwa linalipo funso lofunikira kwambiri lokhuza njala, kuti anthu madera mwina akudya chiteze chifukwa chopanda chimanga. Funso limene sanali yankhe. Pa mndandanda wa mafunso omwe amayenera kupita kwa mtsogoleri wa dziko linoyu, padalinso funso lotsiriza lochoka kwa phungu wa Machinga East Esther Jolobala, omwe amafuna kufunsa mtsogoleri wa dziko linoyu maka pa zomwe akuchita kuti athetse njala yomwe yabuka mdziko muno. Koma mtsogoleri wa zokambirana m'nyumba ya malamulo Richard Chimundo Banda ananena kuti nthawi siyonjezeredwa kuti funsoli lifunsidwe, ndipo umu ndi momwe Jolobala anayankhulira atalephera kufunsa funso lawo. Koma president lero athawa mu nyumba ya malamulo kulithawa funso limenelo, ndipo ndi funso lokhalo limene president alithawa osaliyankha chifukwa choti alibe yankho lina lilonse kwa Malawi amene akuvutika ndi njala. Muzokambirana za ulendo uno zomwe zachitika pakati pa mwezi wa Novemba ndi Disemba, aka kanali koyamba kuti Achakwera abwere ku nyumba ya malamulo kudzayankha mafunso kuchoka kwa aphungu. Malawi Human Rights Commission yauza nthambi za boma kuti zizilemekeza lamulo la gender equality. Cholinga cha lamuloli ndi kuteteza ufulu wa amayi ndi ana. Bungweli lati lakhazikitsa ndondomeko yolondoloza momwe nthambizi zizigwirira ntchito polemekeza lamuloli. Sam Kalimira akufotokoza. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Human Rights Commission Debola Banda ananena izi ku Mzuzu kumene amakumana ndi akuluakulu ogwatiza boma komanso amabungwe kuwafotokozera za lamulo lokhudza gender lomwe cholinga chake nkuonetsetsa kwena kuti amayi sakuphwanyidwa maufulu awo kumalo osiyanasiyana. Atambulasi Banda anena kuti Malawi Human Rights Commission ikuyembekezera kunena kuti nthambi zomwe za boma zitsatira lamuloli, kutengera kunena kuti zambiri zomwe zili mu lamuloli zikuchokera ku mfundo zimene wadapereka kale ku boma kuti azitsatira. Tatenga zimene ika mu strategic one plan mawo muja ndikuzibweretsa soku kuti tikamafufuza kuti kodi ngati aku Ministry of Labor mwapanga zakuti sitingowafusa from the blues, tikafusa zimene zili mu strategic plan yawo, so tikuyuza ma document yawo imene anayika kuti tizafuse based on zinthu ngati zimene zozo. Mmodzi mwa akuluakulu ku Council ya Mzuzu Philemon Maseko anati mkumano sunathanize okhawo ogwira ntchito ku nthambi za boma komanso mabungwe omwe sa boma omwe akuyenera kutsatira ndi kulemekeza maufulu a amayi m'malo osiyanasiyana. Tikhalabe tikugwira nawo ntchito azathu MHRC komanso tikugwira ntchito ndi mabungwe onse amene ali ndi ntchito opereka zitukuko kwa anthu, ma services kwa anthu, kuti ndondomeko jati itsate kuti anthu amene amaoneka kuti amene amakhala kuti ndi ma victim akhale kuti akupindula nayo.
lamulo la Gender Equality Act 2013 limati amayi akuyenera kuti adzigwira ntchito mmene angagwirire munthu ena aliyense, adzikwezedwa komanso adzikhala ndi mphamvu pakupanga ziganizo ngati mmene angachitire munthu ena aliyense akamagwira ntchito. Prophet Shepherd Bushiri wati makamaka pambali poti dziko lino lili ndi nyanja komanso mapiri, mapemphero nawo atha kumabweretsa alendo ambiri mdziko muno. Bushiri ayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Mzuzu pamene mpingo wawo wa ECG, the Jesus National Church, ukuyembekezeka kuchititsa mapemphero a chaka chino a crossover pa 31 December. Mapempherowa achitikira ku AHL Holdings Hall ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pali chiyembekezo choti anthu osachepera 25,000 ochokera m'mayiko osiyanasiyana adzafika mdziko muno kudzatenga nawo mbali. Izi ndi zina zimene Bushiri auza atolankhani. So anthu achamati akabwera muno Malawi amene akuti adule ma air ticket imenezo ni ndalama, amene alipire ndalama kuma airline a dziko la Trinoliro a Malawi kandi ya Malawi, komanso akabwera kunoko amene akhale ndi ma transport ochokera maboda kuti afike kumeti makhalako, amene ni mataxi, anthuwo amalipiridwa $, £, £, sizokhazo. Anthu achamati akabwera amapita maloji, mahotelo, ndipo sindikukhulupirira ngati weekend imene iyi ya pa crossover muzapezeke malo mu Lilongwe, potengera chaka chatha kuti ngakhale anthu ena amakagona ku Salima, alendo athu ena amakagona ku Kasungu, chifukwa kuti mu Lilongwe monse munalibe momalo. So zonsezo ni njira imodzi yakuti anthu aja amalipira kumene agonako, ndiye ndondomeko zonsezo mukaziona bwinobwino zikubweretsa chuma ku dziko lino la Malawi. Kupitiriza nkhani zathu madzulo ano, chiwerengero cha anthu omwe afa kutsatira namondwe wa Chido mdziko muno chakwera kufika pa 13. Komishonala wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Charles Kalemba watinso anthu opitirira 45,000 akhudzidwa ndi namondweyu. Daniel Zimba akufotokoza. Namondwe wa Chido anabwera ndipo anatulukanso mdziko muno. Pofika lachitatu pa 18 December, anthu 13 ndi omwe ataya miyoyo yawo kamba ka namondweyu, ndipo maanja 10,159 ndiwo akhudzidwa. Chipiliro Khamura ndi mneneri wa nthambi ya Dodma ndipo akufotokoza zomwe dziko lino likuchita pofuna kuchepetsa ululu wa namondweyu. Zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chafika pa 13 kuchoka pa 7, ndipo chiwerengero cha anthu ovulala chili pa 29. Mabungwe osiyanasiyana tikupereka thandizo kwa anthu okhudzidwa, ndipo tikutsogoleranso ntchito yokonza ndondomeko kuti tigwirire ntchito yonse yothandiza anthu okhudzidwa. Ndipo namondweyu yemwe anayamba mdziko muno pa 15 mpaka pa 16 mwezi uno anawononganso katundu monga nyumba ndi milato mwa zina. Asanafike mdziko muno, namondwe wa Chido anawononganso miyoyo ndi katundu wa anthu mdziko la Mozambique, komwe anthu 34 ataya miyoyo yawo pakadali pano, ndipo maanja 34,000 akhudzidwa. Izi zikuchitika pamene dziko lino silinachirebe ku ululu wa namondwe wina wa Frede yemwe anawononganso katundu ndi miyoyo ya anthu ochuluka. Bungwe la Women's Legal Resource Center WOLEC lati amayi ochuluka aonetsa chidwi chozapikisana nawo mipando yosiyanasiyana pa chisankho cha chaka cha mawa. Akuluakulu bungweli ati iyi ndi nkhani yabwino ku ntchito yolimbikitsa amayi kutenga nawo mbali mu ndale. Witness Chibwere walemba ripoti limene akuwerenga ndi Feston Malekezo. Bungwe la WOLEC linayankhula izi pa msonkhano umene unayika amayi pamodzi umene unachitika ku chigawo chakumpoto, ndipo unakonzedwa limodzi ndi mabungwe a Girls Empowerment Network, Human Rights of Women and Girls with Disability, mophatikizana ndi NGO Gender Coordination Network. Mkulu wa bungwe la WOLEC, Mayi Magi Kathewera Banda, anati pomwe amayi akupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana ya ndale zimalimbikisa komanso kuzindikisa anthu za kufunikira kwawo popanga ziganizo mdziko. Akathewera Banda omwenso ndi wapampando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network anati pomwe amayi ambiri atuluka kuti apikisane nawo pa mipando yosiyanasiyana ya ndale zimalimbikisa amayi ena kuti nawonso angathe. Azimayi ambiri ali ndi chidwi choti adzayimire 2025 elections. Takumapo ndi azimayi maboma amene ife tikugwira ntchito, komanso palinso azimayi ambiri amene akulembesabe kuti afuna adzayimire. Ndipo pali azimayi ambiri amene tikuyembekezera kuti akhala ndithu akuyimira mzisankho.
Pa msonkhanowu amayiwa anakambirana za mfundo zimene zinamangidwa mchaka cha 2019 ndipo cholinga cha msonkhanowu kunali kuwunikanso mfundozi ndi kupanga zatsopano. Poyankhulapo mmodzi wa amayi kuchoka ku Mbawemi Women Organization Dorothy Chiumya amene anatenga nawo mbali pa msonkhanowu anati nthawi zambiri amayi amadeleredwa ndi abambo kuti sangakwanise kupikisana nawo pandale. Achiumya anati pomwe amayi ambiri atuluka zimathandizira kuti azithandizana okhaokha ndipo mawu awo amamveka. Nkhani zimene zikuwakhuza kwambiri azimayi pamene tikukonzekera chisankho ndi chisankho cha azibambo sakufuna amayi aziyima ayi. Komanso azimayi kulephera kuyima kwambiri fuka cha ndrama fee chinga chitike nchoti fee yo achiteko reduce kwa azimayi fuka azimayi ambiri ndrama ikwavuta kuipeza ndiye achiteko reduce kuti ichepereko asiyane ndi azibambo. Ntchito yokonzanso mfundo zolimbikitsa amayi kuti azipikisana nawo pandale ndi magawo ena ikuthandizidwa ndi European Union, UKAID komanso UN Women. Anthu amene anapuma ntchito mboma ati ayamba mbindikiro ku ofisi za msungichuma wamkulu pofuna kukakamiza ofisi kuti iwapatse ndalama zawo za pension. Anthuwa auza Times kuti boma lakhala liwalonjeza kuti liwapatsa ndalamazi kuyambira mchaka cha 2021. Kwezi Gausi ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Oyankhula malo mwa gululi, mneneri wa gululi a Ben Mitochi ati anthu amene anapuma ntchito yawo akhala kuvutika kwa nthawi yayitali, choncho akufuna kuti boma lichitepo kanthu powapatsa ndalama zawo. Iwo ati anthuwa akhala kuvutika kuti apeze chakudya cha tsiku ndi tsiku komanso kuti athandize mabanja awo. Takhala tukambirana ndi boma myezi iwiri yonse yapitayi. Takhala tili kuno maulendo angapo ngati atsogolera gulu limeneli. Akhala kutilonjeza zinthu zambiri, kutionetsa ndalama zambiri kuti zililede kuti akhoza kumalipira anthu amene anapuma pa ntchito amene sanalipidwe kuyambira 2021 mamembers athu amene sanalipidwe mpaka pano. Ndi akhala kutilonjeza ko lonjezero silimakwanisidwa. Nthawi yonse likakumana ndi boma amatuza kuti tuyamba kulipira tapeza 100 billion kena kwatuza tapeza 30 billion poyamba natuza tapeza ma 20 billion adzituluka milungu itatu iliyonse komapezeka kuti zonsezo samalipira yayi. Msungichuma wamkulu mdziko muno a Henry Mphasa anavomereza za mavutowa koma anati ofesi yawo ikuchita chothekera kuti apereke ndalamazo tsiku la Krismasi lisanakwane. Tinalipira 15 billion 10 December, tinalipiraso 8 billion. Ndiye vuto lachitika ndirokuti malinga ndi mgwirizano umene tinapanga ndi anthu aja anadandaula kuti samaziwa kuti zonse zikuchitika. Iwo amaona ngati boma silikulipira. Ndiye apapa takumana ndi ma representative awo oyimira komiti awo ndaonesa umbonose umene dakhati kulipira wa 15 billion ndo 8 billion ndauzaso kuti mawali tikulipiraso 12 billion ina. Boma lidalengeza kuti lidapeza ndalama zokwana 70 billion kudzera ku mabanki mdziko momuno kuti athane ndi ngongole zimene ali nazo za anthu amene adapuma ntchito. Munkhani zina dziko la Malawi lakhazikitsa ntchito yowunikanso mfundo zimene lingatsate polimbikitsa bata ndi mtendere. Malawi ikuwunikiranso mfundozi maiko ena monga Ghana, Ivory Coast, Zambia ndi Kenya adakhazikitsa kale mfundozi. Rebecca Chinjika Matemba walemba ripoti limene akuwerenga ndi Taonga Sabola. Ndondomeko ya Country Structural Vulnerability and Resilience Assessment imathandiza maiko kuti apeze mwansanga madera amene angabweretse mavuto ndi cholinga chakuti athane ndi mavuto. Ndipo polankhula mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa ndondomekoyi, nduna yoona za ubale wa pakati pa Malawi ndi maiko ena Anase Tembo ati ndondomekoyi ipindulira dziko la Malawi. Zimene zitu zikutanthauza kuti ifa Malawi tilibe chobisa mwamva mmene munjama kuti Malawi ndi dziko lachifolo mu Africa muno, lachinayi mu Africa muno limene likupanga zimene kudzika pambalambanda kunena kuti kodi mavuto tili nawo kuno ku Malawi amene angapangitse kuti mwina tikhale ndi maybe chiwawa
kuti tikhoza kukhala ni nkhondo komano kuti kodi zimenezi kuti zisachitike tipange bwanji. Kumalawi kuno ndipo ambirimbiri zilipo zinthu zimene zimativuta zambirimbiri koma kuli climate change, zimene kuli njala, kumakhala mavuto azachuma zambiri zimene zingapangitse kuti mwina anthu akhale okhumudwa. Zimene zizi ndi African Union amakhala kuti mwakhala pansi mwazikambirana nkuona kuti kodi kutsogoloku kuti zinthu zimenezi tithane nazo kuti tichite build resilience tingapange bwanji. Mawu ake oyimira African Union Aweyemi Odijem anati dziko la Malawi limakhulupirira kupeza mayankho amavuto osiyanasiyana posagwiritsa ntchito nkhondo. Naye mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la COMESA a Oita Oteyang ati nkofunika kwambiri kuonetsetsa kuti mudera la COMESA mupitirire kukhala mtendere. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Takulandirani kupitiriza nkhani zathu madzulo ano. Ntchito zofalitsa mauthenga akuti ndi zofunikira kwambiri pa nkhani yoteteza anthu ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Polimbikitsa ntchitozi, bungwe la MACRA pamodzi ndi adindo ena avomereza ndondomeko zatsopano zopititsira patsogolo ntchito za lamya pa ngozi zotere. Mmodzi wa akuluakulu ku MACRA azadziko Mankhambo wati upangiri ukufunikira pakati pa magulu ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi pa nkhani yofalitsa uthenga nthawi ya ngozi. Mankhambo ayankhula izi pa zokambirana zowunikiranso mmene maguluwa agwirira ntchito mchakachi. Iwo akufotokoza. Mkumano umene uli kuno ndofunika kwambiri chifukwa panopa ndo amene tikhale ndi ndondomeko zokhazikika zoti pakachitika mavuto anamondwe kapena ena osiyanasiyana amene ali mugulu lokhuzira ndi zalamya za telecommunication azidziwa aliyese kuti akhoza kuchita chani. Mmene mumu muli anthu amene amayang'anira mafoni waso amene amayang'anira za mawayilesi kapena television komanso amene amatumiza katundu madera osiyanasiyana. Ndi mkumanowu upangitsa kuti aliyese azingodziwira kuti akhoza kuchita chani pakakhala mavuto. Mmawu ake mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya Dodma a Fyaupi Mwafongo wati upangiri pa nkhani zofalitsa uthenga ndi ofunikira kwambiri pofuna kuthandizira pa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkumano wofunikira kwambiri tikumana ndi anthu osiyanasiyana anzathu amene amagwira ntchito za mafoni, anzathu amene amaulusa mawu, community radio osiyanasiyana ndithu amene ali mu sector amene iyi. Ndi sector amene iyi ndi ofunikira kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Monga mungathe kuona posiyedwa apa pamene tinali pa chiopsezo cha Namondwe tinagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana zoti mauthenga amachenjezo apeze anthu. Timalandira message mwina pa foni, panalinso anzathu amaradio amalengezanso mauthenga, anzathu ena pa social media. Ndezo sezi ndi ntchito zothandiziraso kuti odi ngati dziko tingathe kumayenda motani kukonzekera komanso ngozi zitati zatigwera tingathe kugwiritsa ntchito bwanji na nthambi zimenezi kuti zithandizira pa ntchito zake. Ndipo mamembala amalo olimbitsira thupi a Mazim mu mzinda wa Blantyre anabweretsa chisangalalo kwa odwala ku chipinda cha ana chothandizira za ubongo ndi mafupa pa chipatala cha Queens. Gululi linayamba ndi kuyimba nyimbo za Christmas ndipo pambuyo pake linagawira ana mphatso zosiyanasiyana. Achipigombwa ndi mtsogoleri wa gululi. Timu iyi ndi timu ya Mazim Gym. Mazim ndi gym ku Blantyre ku Lilongwe. Ndi timu ya Blantyre idakhala basi naona kuti ifetu chaka chino chakhala chabwino kwambiri mbuyo watipondera takhala tikumadzuka kupita ku gym malimbitsa matupi koma kuti anzathu ena amene mwina mwayi umenewo alibe. Ndiye kuno ku neurosurgery ward ya ana ku Queens mapatient amakhala ndi nthawi yayitali yona miyezi iwiri miyezi itatu. Then naona kuti nthawi ino ya Christmas ndi chinthu cha nzeru kuti ife tibwere tizapase chikhulupiriro tizalimbikitse tizacheze nawo. Ndipo mmawu ake mmodzi wa anamwino pa chipatalachi a Bettina Sakala anathokoza kuti thandizolo linafika mu nthawi yoyenerera. Zimene achita Mazim zofunikira kwambiri. Kodi kwathuku ana a neurosurgery ndi orthopedic they stay for a long time at the hospital.
amakhala kuti akusoweka zinthu zambiri, amakhala opanda chiro, amafunika anthu owalimbikitsa komanso kwagayira mphatso zina zing'ono zimene zingathandizire pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. So ife ndonyadira kwambiri pa zimene amasimu achita. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Lazarus Chakwera sanayankhe funso lokhudza njala imene yakhudza Malawi pa mafunso asanu amene wayankha ku nyumba ya malamulo. Chiwerengero cha anthu omwe afa kutsatira namondwe wa Chido Chakwera kufika pa 13. Mu nkhani zina, dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko zofuna kupewa ziwawa. Ndimopatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti, madzulo opambana.